Lelo panyanso voice box tofuna kubwetsera kulankhula kwa Abile Banda amene akunena kuti wolemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Makatha Chakwera ndi munthu woyipa kwambiri. Komanso iwowa akuti olemekezeka Atupele Muluzi omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF ayenera kuti apepese ku mtundu wa Amalawi. Ndiye limodzi pano panyanso voice box univoti chifukwa chani Abile Banda akunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi munthu woyipa kwambiri, komanso ndi chifukwa chani iwowa akuti Atupele Muluzi ayenera kuti apepese ku mtundu wa Amalawi. Ndiye limodzi pano panyanso voice box tipakamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Olemekezeka Amalawi anzanga, olemekezeka mai wanga, Her Excellency Right Honorable Madam Mary, Professor Mary Chirima, in Abile Banda, I want to acknowledge you in a very, very special way that despite the fact that you have been acknowledged at the function, but in a very special way, mai wanga ine ndipereke ulemu wapadera ine ngati nzika ya dziko, komanso anthu ambiri amene anabwera kunsipe kudzakhala nanu, kudzakukutani, komanso maimpi onse amene anali pamwambo kunsipe. Ndipo tithokoze ena onse amene anabwera. Zapereka chithunzithunzi chabwino ndicho chaulemu kwambiri ku mtundu wa dziko lino la Malawi. Ndikuyankhula nanu mai wanga, olemekezeka mai Professor Mary Chirima, in Abile Banda, ndikupatsani ulemu wapadera kwambiri chifukwa cha chikondi chanu ku mtundu wa dziko, chifukwa cha chidwi chanu kuonetsa kuti zinthu zabwino mmene munafunira zichitike, komanso akubanja tikunyadileni ndipo tikuthokozeni kwambiri. Muonetsa mtima okuta banja lonse, kubweretsa wina aliyense pamodzi ndi kukondwerera limodzi kuti nyengo iyi ndi nyengo yokhetsetsa nsonzi, yoliza, koma ndi nyengo yokumbukira, very memorable. Chifukwa chaichi ndikuthokozeni mai wanga, mai Professor Mary Chirima, chimodzimodzinso the daughter Elizabeth, and the brother, the son. In a very special way, I wish to acknowledge and commend you. It speaks volume kunena kuti banja la Chirima lidzakhala pansi kukukumbukirani, ndipo tidzakumbukira mpaka kalekale chifukwa cha chikondi chimene anthu inuyo mukuonetsa ku mtundu wa dziko la Malawi. Mwendilole ndithokoze the many speakers, koma mwanjira yapadera Her Excellency Madam Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi. I wish to congratulate, value and appreciate your commitment. Simudafune kudzichepetsa koma funitsitsa kuti mukatenge nawo gawo
cholinga chakuti ukulu wake wa Mulungu ukaonekere, chifukwa zinthu zomwe zikuchitika m'Malawi muno zikuchitika mofuna kutengera kuti ena akufuna kupanga zinthu zakuti iwowo akaoneka kuti iwo ndiwo. What is it that is happening in Chikangawa? Kuchikangawa kuli chani? What there? Kuchikangawa kuli chani? Amainda bambo achakwera ndi munthu woyipa kwambiri. Achakwera ndi mfiti ya munthu. Achakwera ndi mfiti ya munthu. Ndipo anayenera lelo kapena few years back adanena kuti 2 years atula pansi, koma ndiliti ndipo ndichiti chimene adalonjeza adakwaniritsa. Ndichiti chimene inuyo Achakwera mudakwaniritsa, ndipo ndichiti chimene Amalawi adzakuyamikeni. Tingonena chinthu chimodzi, kodi mankhwala mzipatala akupezeka? Nanga madokotala masalarizi akupatsidwa zoyenera? Tinene mwina za mapotholes okha Achakwera. Munga liuze dziko kuti mapotholes Malawi muno, ngakhale nene kuti nyanja magula maboti abwino kapena ndege, magula ndege zina zoti zithandize dziko. Chimene mwakwaniritsa inuyo, ufiti wanu mwakwaniritsa chani pa ufiti wanu? Ndinu munthu onyazitsa Amalawi, ndinu munthu olankhulitsa pambali. Sinunso mbusa. Ndigwirizane ndi anthu ambiri amene adandaula kupezeka kwa inu Right Honorable Atupele Muluzi. You must apologize to the people of Malawi. What you have done and what you're doing is not correct. And I don't even think His Excellency, former President, Dr. Bakiri Muluzi could be a happy person with that. Ngati akukondwera, akunyadira, kuti zilitero, but to many people, it's not correct and it's not good. Olemekezeka Maiwanga Aisha Adam. Ndikupempheni. Ine ndine Billy Banda. I have always been a patriotic member of the DPP, of the United Democratic Front, not DPP, but a United Democratic Front. Kukonda chipani, kukonda anthu aku chipani, komanso kupanga support, zimatengera ndi allegiance ndi interaction ya anthu. Ineyo, I have always been very engaging ndi anthu aku chipani cha United Democratic Front. They through you, Olemekezeka, Mai Aisha Mambo Adam. Ndikanakonda mukadawauza Olemekezeka Bambo Atupele Muluzi. He has embarrassed many of us. Myself and himself, we are more than closer. Koma zimezu kuchitika panopo, ma phone calls and ma communications and hambiri zama kudandaula ndi zambiri. Ndipo communication yo ndiko panga condemn ndi yayikulu. Ndipo nene muona mtima. Sizinakhale bwino. Your Excellency Dr. Bakiri Muluzi, hear my word. Chintu chimayenera kuti for you to market yourself, to regain the strength, to demonstrate commitment, to getting rid of public embarrassment. Zimaonetsa kuti ucho upange zinthu zakuti anthu akukonde komanso akhale nawe adzazindikire ubwino wako lero
mawa komanso patsogolo. I am not feeling comfortable. I am not feeling comfortable. I wish to reiterate here with my strongest honesty kunena kuti zomwe achita Right Honorable Atupele Muluzi is not correct. It's not correct. It's not. And I don't value and I don't support that. Ndibwere kwa Inkos Goman. The 5. Inkos Goman. You've been my colleague at the university. Area 30 chaku university yaku area 30. You've been in different classes. We are also doing different courses. Koma Zomumapanga Inkos Goman kuwatawa anzanu ndikupita maka cheza ndi anthu ena. Communication imene yakhala ikubwera kwa ine ndiye kuti anthu akundifunsa zambiri, ndipo others from Lesotho and Hawiri and anthu ena from Zambia and some other people from Mozambique munthu modzi ndi alilongwe ndi ambiri. And many people have been saying kuti Inkosi zona angamapite kukakhala kakanjerera ukamweramo ukamwamo ukakhala ndi anthu kumwerera osati ukamwamowa koma kumwerera simazoti kuti akamwamowa kapena ukapanga chani koma mukamwerera ndi ukajerera pamene anthu mukanapanga nawo interact ndi anthu ngati mene zidachitikira pa nthawi ya maliro mene amagona SKC. Mumve mawu angawa, anthu adakuyamikani ndipo anthu adakondwera, koma pano anthu akhumudwa nanu MP Inkos Goman. Ndipo ine mundilole ndithokoze kwa olemekezeka Bambo Bright Nsaka ulemu wanu achimwene. Right Honorable Bright Nsaka, a humble man, very helpful and very supportive. I wish to commend and thank you. And I wish to thank many people that have also expressed the deep appreciation. Pazimene mwalikitira dziko lanu, the fact that you've been delegated by, I don't call Arthur Peter Mutharika as the former, when I look at Arthur Peter Mutharika, professor, he is a genuine person who genuinely think about the progression of this country. When Arthur Peter Mutharika is thinking of delegating muntu akayimirire dziko, amalingalira kuti amene abweretse utenga wabwino ndi wotani ndi ndani, ndipo anakukhulupirirani. Ndipo kumene kuja you spoke with few words, but kumanga mtundu wa dziko la Malawi, and I'm very proud and very grateful of you. Right Honorable Bright Nsaka SC, the senior counsel, si muntu wamba. N'chifukwa chake mundilole ndithokoze kwambiri mayi wanga olemekezeka Madam Mary, Professor Mary Chilima. You are not an ordinary woman. Your son and the daughter alandire ulemu wapadera. Ndipo ndithokoze MP imene ine ndimati ndikakhala ndimawanyadira chifukwa choti anthu amene amakonda dziko lawo, amene anayimira ndi kulankhula
ndiwathokoze kwambiri chifukwa amaonetsa kunyadira ndi kulikonda dziko lawo. Komanso chomwe ndingafuna kupanga emphasize ndi chakuti onse the Ngoni culture, the Ngonis tinayenera Amalawi kukonda dziko lawo, tisalole nchewu ibwerere mbuyo. We need to protect and defend our country. Nchewu must be protected. Nchewu is an area where the no-go zone. Tisalole anthu abweretse mpungwe zomwe apanga inkosi Goman. It's not correct. Sizoyenera. Ndimalize mawangawa popempha kunena kuti titsate zomwe anthu achita ngati olemekezeka Right Honorable Frank Tumpale mwene fumbo. Bile Banda is very grateful and very thankful to you. Right Honorable Frank Tumpale mwene fumbo. That was excellent. Many anthu akhala kunena kuti mwachoka uko kumpoto kudzadutsa munzuzu kudzafika mulilongwe kudutsamo kudzafika kusipe kukakuta anthu amene ali olira kumukasangalala nawo ndi kulira nawo. Joy comes in the morning. Joy comes in the morning. Kupanga moni, kulira nawo limodzi. Nyengo ngati ndi nyengo ya bwino. Olemekezeka my comrade TK Dr. Dalitso Kabambe. I'm very grateful and proud of you. Ngakhala anthu ena kunena kuti simunalankhule mopitiliza ngati mene wamafunira, komabe ndi chikhulupiriro kunena kuti the way you spoke and the way you focused on issues anthu amatha kutola izi ndi izo mcholinga chakuti afuna kupanga dziko kuti lipite chitsogolo. Chifukwa chomwe tikufuna panopo is to reclaiming our political destiny. The legacy of SKC and family of Chilima. The legacy of SKC and Chilima family. Amindabam. We need to continue defending defensively. Mtundua Angoni komanso dziko lathu tiliteteze. Tionetsetse tikuima pamodzi tikugwirana manja. No Ngonis, no Yaos, no Tumbukas, no Chewa, no Nyakyusa, no Sena, but all of us were coming together as one. Ndithokoze my comrade, my brother, Right Honorable Morris Muthali. Achimwene, Mulungu akudalitseni. The acknowledgement you gave kwa Honorable Kanzingen Enoch Chihana, it was a very correct and most profound one. I wish to express my appreciation to you. That was the way to go. That was the way to go. Tieni titeteze dziko lathu. Tieni tiime tigwirane manja. Ndipo mundilole ndithokoze kwa onse amene anali kunsipe ndi mmene kubwera pamodzi kukutana kuonetsa kuteteza Malawi. Nyengo ndi nthawi yakuti tisafowoke
ndi ino. Chomwe ndinganene mawu anga omaliza lero, we need that interim government. Interim government is far more needful now. Mulungu akhale nafe, Mulungu ateteze Malawi, ndipo Mulungu inshallah akhale pakati pathu. Kwa iye kukhale ulemu ndi ulemerero. Inshallah. Amen.